Banasekhaya imini yempilo kungolwesihlanu. Lo mfo lona bethunana imbalwa izindlu ezingenayo lo mthi lo e-Eastern Cape. Uba apho uhlala khona kukho lo mthi lo bawukhumshayo bathi lantana camara lo. Unalama berries aba green athanda ujika abe mnyama. Sikhule siwatya. Ayakunceda wena mntu closer to i-menopause or ukwi-menopause xa ulibala and stuff, inceda nabantwana. Uyawathatha la magqabi mntasekhaya uwahlambe nezi flowers, usifake embizeni uzipheke 10 to 20 minutes, yeke iphole, usele amanzi wale nto. Wena mntu mdala uyayisela i-full cup, umntana uyayisela i-half cup, omncinci usela i-teaspoon 3 times a day. Wena uyisela ekuseni nasebusuku before ulale. Iza kunceda uyeke umane ulibala uba izitshixi uzibeke phi na kwathini phi na kwathini phi. Enye into endiniphathele yona abantwana basekhaya nantsi. Yabona lo mfo kuthiwa i-green chilies lo for skin ndase, i-heart problems, blood sugar levels. Impilo sinayo apha endlini ayikho kude. Akho need uba simane siyoyithenga. Sikwixesha lentlahla ngoku, sikwixesha lenceba yeminyanya. Iinto ezininzi mazibuyele kwisiqhelo. Indlela amakula adume ngoba neskin esihle ngaso, nam ndiqalile uba ngumntu oneskin esihle ndishiyeke njengezaa ntsumpa zendalo zasekhaya. So le into iyakunceda kakhulu. Indigestion, uba ngumntu kuthiwa yenza enye isalava because une-vitamin A, B and C, and it also has something called calcium which helps you ezintweni ezininzi nakhona nalapha emehlweni. Number 3, namhlanje ndifuna uphendula laa mntu uthi uhlutshwa sisifuba. Ndikhule ndingunosifutyana ke mna ke. Apha esifubeni ke mna ke bendincedwa into yoba oomakhulu bam bebendiphekela umhlonyane lo kuthiwa yi-wormwood, bawuxube nentsangu, bafake neminti bawubeke phaa. Ogqiba bahambe bayokha amaxolo egwava, apheke imbiza. Ndandisela imbiza ezi-2 ukhula kwam. Bethunana asikwazi ukugula kodwa yonke le nto ayithengwa, ilapha ecaleni kwethu. Sikwinceba yeminyanya, kubuyela ubuthina ngoko. Family, love and light. Peace out.